A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei hnamv bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic camv dauh mienh muoz-doic dongh maaih buonc dengv jienv naaiv dienx taaih bun Ziouv nyei gong haih nqoi hiaangx. Maaih ziex dauh dongh muangx liuz tengx jienv zorc, yaac tengx jienv ndau wuov mbuox yie mbuo dongh zoux Ziouv nyei gong, ndau wuov mbenc Ging-Sou fai njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih fai maaih joux baav waac, norm baav waac gorngv daaih dorngc, yaac laengz zingh Ziouv dongh ndau wuov camv dauh tengx jienv zorc waac nyei jauv fai mbuox nyei jauv oc. Naaiv se benx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih dongh Tin-Hungh bun njiec mbuo Iu-Mienh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, yaac tengx jienv zorc, tengx jienv dengv, yaac tengx jienv bun hiaangx jienv mingh. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc fai longx haic nyei ndau wuov nyungc zeiv oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Se gorngv muangx liuz haaix norm dorngx mv nangc bieqc hnyouv, gunv naaic daaih, gunv mborqv fienx, tong fienx daaih, fai bun hiuv liuz bun mbuo lomh nzoih tengx jienv zoux longx jienv mingh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac se benx maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo. Ziouv nyei kuv fienx yaac longc jienv haic bun mouz laanh mienh dongh maiv sienx nyei duqv muangx haiz, duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx liuz nyei fih hnangv nyei, muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx yaac za'gengh duqv orn hnyouv maaih hnyouv qaqv bun mbuo haih sienx wuonv jienv mingh. Jiex daaih mbuo mangc taux Yu^ndaa, mangc taux Yu^ndaa naaiv buonv sou i nzunc mi'aqv. Naaiv nzunc mbuo taux da'faam nzunc. Mbuo oix jiez gorn yiem Yu^ndaa da'hmz mingh taux 16 yiemc ndaauv deix nyei. Mv baac naaiv se benx longc jienv haic nyei dorngx. Ih hnoi nyei zunh doz waac se oix gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz jaav leiz nyei fin-saeng. Tin-Hungh oix dingc zuiz jaav leiz nyei fin-saeng. Haaix nyungc maiv zienh, haaix nyungc jaav, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Jaav Giduc mienh, Tin-Hungh yaac oix dingc zuiz. Jaav nyei sienx fim, Tin-Hungh yaac oix dingc zuiz. Kungx zien nyei sienx fim hnangv maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac jaav nyei nyungc-nyungc sienx fim, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Jaav nyei fin-saeng dauh dauh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zien nyei fin-saeng hnangv maiv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv Yu^ndaa cingx daaih njaaux, cingx daaih fiev, cingx daaih kuinx mbuo, weic zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou yiem Yu^ndaa, Yu^ndaa da'yietv zaang da'hmz mingh taux 16. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc gunv koi oc, mienh muoz-doic, koi liuz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc yaac caux jienv doqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Maiv gunv meih mbuo hiuv nzengc naaiv deix sic, yie oix tengx meih mbuo jangx taux maaih nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav mietc nzengc maiv sienx wuov deix. Aengx jangx jienv maaih wuov deix fin-mienh maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. So^ndom caux Go^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo ziouc zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz, zoux nyungc zeiv donv mienh. Naaiv deix jaav leiz nyei fin-saeng yaac fih hnangv nyei. Naaiv deix mbeix mbeix nyei mienh ei ninh mbuo nyei mbeix baamz zuiz, bun ganh nyei sin maaih uix, yaac maiv muangx maaih lingc wuov deix, yaac gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. Yiem wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, Maiv hnangv naaiv nor zoux. Ninh caux mienv nyei hungh nzaeng Mose nyei sei wuov zanc, Mi^kaa^en maiv gaamv longc waac-doqc dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Ninh kungx gorngv, Ziouv ganh dingc meih nyei zuiz. Ziouv ganh dingc meih nyei zuiz aqv. Naaiv deix mienh maaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc, ninh mbuo ziouc gorngv doqc wuov nyungc. Ninh mbuo se hnangv hieh zoih nor, mv bei daic, ei ganh nyei fiem-fingx zoux. Dongh ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo ganh zuqc mietc, bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Naaiv deix mienh zungv oix buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh, weic douh nyaanh ninh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux wuov nor. Ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv Kolaa nor, ziouc hnangv Kolaa zuqc mietc. Meih mbuo gapv zunv nyanc hnaangx weic jiu tong nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh zoux waaic meih mbuo nyei wuic, maiv hiuv duqv nyaiv, kungx mauv nyanc mauv hopv, jangx zuqc ganh hnangv. Ninh mbuo se hnangv maiv maaih mbiungc nyei mbuonx zuqc nziaaux buonc mingh, yaac hnangv ndiangx horpc zuqc ziangh biouv nyei ziangh hoc yaac maiv ziangh. Liemh nzungh oix zuqc baeng cuotv nzengc, ndiangx ziouc daic nzengc mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic cuotv daaih hnangv hnangv koiv seix haic nyei wuom-laangc cuotv nyei mbiauz nor. Ninh mbuo yaac hnangv youh lungh nyei hleix, maaih mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx liouh jienv bun ninh mbuo yietc liuz yiem. Aa^ndam nyei da'cietv doic zeiv-fun, Enoqv, jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv deix mienh. Ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc fin-mienh caux jienv ninh daaih, siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, weic ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc ninh wuov deix waac. Naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ceng haaix baac buang, yaac a'hneiv ceng mienh weic douc ganh duqv longx. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv nqipv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aah! Yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv yaac dorh yie mbuo benx fin-saeng porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux zien leiz nyei jauv, yaac bun yie mbuo haih simv duqv cuotv jaav leiz nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz oc, Ziouv aac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh. Yie lengc jeiv fih hnangv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Tov cong-mengh, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie oc, bun yie haih porv mengh duqv nqaengc yaac mengh baeqc, bun muangx nyei lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, yiem Ziouv nyei zien leiz, yiem Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih. Se gorngv meih maiv korv-lienh tengx nor, yie mbuo maiv haih mengh baeqc, maiv haih bieqc hnyouv. Cingx daaih qiemx zuqc Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo oc. Weic naaiv yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv yaac laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ndaauv deix nyei mv baac longc jienv zutv zunv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh dingc zuiz jaav leiz nyei fin-saeng. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Tin-Hungh dingc zuiz jaav leiz nyei fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yu^ndaa duqv gorngv mbuox zipv fienx nyei mienh gorngv, Tin-Hungh oix lengc jeiv dingc zuiz. Da'yietv longc jienv se mbuo hiuv gorngv, Yu^ndaa ninh bun mbuo buatc taux jiex daaih Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc zuiz dongh ngaengc Tin-Hungh, maiv ei Ziouv nyei zien leiz nyei mienh. Weic naaiv Yu^ndaa duqv gorngv taux i ziex nyungc, gorngv taux nyungc zeiv, dongh jiex daaih nyei nyungc zeiv, yiem da'5 yiemc mingh taux da'7 yiemc, dongh Tin-Hungh dingc naaiv deix mienh nyei zuiz. Naaiv deix dongh maiv ei Ging-Sou nyei waac, dongh maiv ziepc zuoqv gan Tin-Hungh nyei mienh, maaih buo norm nyungc zeiv, dongh jiex daaih nyei nyungc zeiv dongh Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem da'5 yiemc mingh taux da'7 Ging-Sou gorngv, Maiv gunv meih mbuo hiuv nzengc naaiv deix sic, yie oix tengx meih mbuo jangx taux Yu^ndaa hiuv gorngv zipv fienx nyei mienh hiuv duqv jiex daaih nyei sic maaih haaix nyungc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo ziouc hiuv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor dingc zuiz. Jiex daaih nyei jauv yiem Loz-Ngaengc Waac, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh ziouc hiuv gorngv, maiv gunv mbuo hiuv nzengc naaiv deix sic, weic naaiv bun cing zipv fienx nyei mienh hiuv duqv gorngv naaiv deix sic naaic mbuo duqv hiuv duqv doqc liuz aqv, mengh baeqc aqv. Mv baac ninh oix gorngv, yie oix tengx meih mbuo jangx taux, oix bun mbuo jangx taux, bun mbuo zaah mangc, bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov dingc zuiz, bun ninh mbuo jangx taux maaih nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih nyei nyungc zeiv se I^saa^laa^en Mienh zoux nyungc zeiv bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung zeiz nyei fai? Ninh mbuo duqv njoux yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Mouz dauh duqv Tin-Hungh korv-lienh tengx ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Jiex ndau wuov koiv-siqv Tin-Hungh yaac njoux korv-lienh ninh mbuo, zeiz nyei fai? Mv baac mietc nzengc maiv sienx wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh njoux ninh mbuo daaih, mv baac ninh mbuo maiv sienx, maiv kaux Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Yiem I^yipv cuotv daaih nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo doqc mbuo hiuv duqv, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, aengx zorqv miuc-fangx daaih zaangc. Yiem Sinaai Mbong nyei ziangh hoc, dongh Mose mingh caux Tin-Hungh jiu tong mingh daux gaux mingh buangh Tin-Hungh yiem gu'nguaaic Sinaai Mbong, I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx hnangv nor, heuc Aalon zoux miuc-fangx ngongh jiem daaih zaangc daaih baaix, gorngv, O, naaiv dauh Tin-Hungh aqv, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung hnangv nor, zitc zuiz haic Tin-Hungh. Naaic se maiv muangx maiv sienx nyei wuov deix. Ziex nzunc dongh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang, cingx daaih Ging-Sou gorngv, dongh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih nyei wuov deix Yiutai Mienh, maiv maaih yietc dauh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Ziouv laengz nyei deic-bung, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo nyei fun-faqv yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc cuotv daaih nyei siang-fun-faqv cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei laengz nyei Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv zutv zunv se dongh haaix? Se dongh maiv sienx nyei wuov deix maiv duqv bieqc. Maiv sienx nyei wuov deix oix zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv meih cuotv seix benx ndau wuov muoz-doic fu'jueiv dongh mienh sienx Yesu, mv baac maiv zeiz meih haih duqv njoux. Maiv gunv die fai maa zoux zunh doz mienh, zoux fin-saeng yiem jiu-baang, se gorngv meih maiv sienx, meih yaac mv duqv njoux. Maiv gunv muoz-doic sienx Tin-Hungh, mv haih njoux duqv meih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Yie oix tengx meih mbuo jangx taux maaih nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav mietc nzengc maiv sienx wuov deix. Ziouv njoux I^saa^laa^en cuotv daaih yiem wuov I^yipv Deic-Bung, mv baac weic ninh mbuo maiv sienx, Ziouv mietc nzengc maiv sienx nyei mienh. Tin-Hungh bun meih cuotv seix yiem dongh mienh sienx Yesu, yiem hmuangv doic dongh ndau wuov sienx Yesu, hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac meih ganh se gorngv meih ganh maiv sienx Yesu nor, meih yaac oix zuqc mietc, meih yaac oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, O, yie nyei domh mienh sienx Yesu liuz, yie cuotv seix daaih ziouc duqv njoux. Maiv zeiz oc. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maiv gunv domh mienh sienx Yesu, muoz-doic sienx Yesu, mv baac meih oix zuqc dingc zuiz se gorngv meih maiv sienx Yesu. Naaiv se nyungc zeiv dongh Ziouv dingc zuiz zingh jaav leiz nyei fin-saeng jaav nyei jauv se dongh naaiv. Haaix dauh mienh I^saa^laa^en duqv zoux nyungc zeiv, haaix dauh dongh maiv sienx nyei mienh, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc ganh goiv hnyouv zoix yungz daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, Yie nyei domh mienh sienx Yesu, yie ziouc duqv njoux. Naaic se Saadaan nduov nyei jauv hnangv. Naaiv se da'yietv norm nyungc zeiv. Da'nyeic norm nyungc zeiv dongh mbuo buatc taux Ziouv dingc zuiz. Yiem da'6 yiemc, aengx jangx jienv maaih wuov deix fin-mienh maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, Ndongc wuov zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux, mienh muoz-doic. Naaiv se gorngv taux Lucifer, naaiv se gorngv taux fin-mienh dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo horpc zuqc zoux fin-mienh fu-sux Tin-Hungh, ndongc wuov dongh Tin-Hungh zeix daaih, mv baac ninh mbuo ceng-hlo zoux mangc, oix zoux hnangv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh, oix nzaeng zoux hlo, dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux fin-mienh, haaix nor ceng Tin-Hungh, ziouc zuqc Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh zunh njiec taux ndaamv-lungh, longc limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx haic nyei dorngx zuov taux siemv zuiz nyei hnoi taux. Setv mueiz, mienh muoz-doic, maaih hnoi lungh ndiev mienh oix zuqc siemv zuiz. Maaih hnoi siemv zuiz nyei hnoi oix taux. Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv gunv fin-mienh yaac oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Saadaan cuotv seix daaih benx ndongc wuov mienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh dongh benx fin-mienh fu-sux Tin-Hungh mv baac doix-dekc Tin-Hungh zuqc tiuv mbuox daaih benx mienv fai Saadaan yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac setv mueiz oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, fin-mienh zoux nyungc zeiv bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix dingc doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, maiv muangx Tin-Hungh nyei mienh, ngaengc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, Tin-Hungh kuinx meih, Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh nyei en daaih taux meih, meih corc oix ngaengc Tin-Hungh nyei en fai? Meih corc oix ngaengc Ziouv Ging-Sou nyei waac fai? Meih corc maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz fai? Maiv kangv guangc meih zoux nyei zuiz fai? Se gorngv hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, meih biaux maiv ndutv Ziouv dingc zuiz nyei jauv. Maaih hnoi Ziouv oix dingc meih nyei zuiz. Maiv gunv ih zanc meih corc haiz haaix jangx Tin-Hungh maiv dingc zuiz, meih corc a'hneiv njien-youh zoux jienv zuiz mingh, mv baac maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv Tin-Hungh maiv dingc meih nyei zuiz. Mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Fin-mienh maiv gunv maaih qaqv maaih hatc maaz haih youh lungh ndiev, zungv oix zuqc dingc zuiz. Mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei, se gorngv ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx, maiv ei Ging-Sou nyei waac, maaih norm hnoi yaac fih hnangv oix zuqc dingc zuiz. Naaiv se Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Da'faam norm nyungc zeiv buatc taux Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem da'cietv yiemc, So^ndom caux Go^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ninh mbuo ziouc zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz zoux nyungc zeiv donv mienh. Zoux nyungc zeiv donv mienh, zoux nyungc zeiv donv meih caux yie, zoux nyungc zeiv donv taux meih caux yie dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. So^ndom caux Go^mo^laa zoux maiv luonx horngc nyei sic. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maiv gunv So^ndom caux Go^mo^laa naaiv norm zingh Tin-Hungh mietc nzengc mi'aqv, mv baac naaiv nyungc zuiz corc maaih camv jienv daaih yiem norm-norm deic-bung, m'jangc caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa, zoux la'hlopv haic nyei sic, nzauh haic nyei leiz yiem Taiv deic ih zanc maaih leiz cuotv daaih bun m'jangc caux m'jangc haih dorng jaa duqv horpc hungh jaa nyei leiz, m'sieqv caux m'sieqv haih dorng jaa duqv horpc hungh jaa nyei leiz. Wuov zanc zoux maiv duqv, mv baac ih zanc maaih leiz hnangv naaic. Naaiv se baaic haic hmien nyei jauv. Naaiv se benx waaic haic nyei leiz, dongh Saadaan longc weic bun mienh zoux zuiz, weic bun mienh zoux So^ndom caux Go^mo^laa nyei naaiv nyungc zuiz, maiv luonx horngc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix jauv loz-hnoi haiz yiem go mv baac ih zanc yiem taux meih nyei biauv, yiem taux meih nyei deic-bung, yiem taux meih nyei mungv. Jiex daaih i ziex hnoi naaiv, yie mbuo nyei sieqv doqc ziangx sou yiem domh horqc dorngh. Yie mbuo mingh caux ninh a'hneiv mingh zipv ninh nyei piux. Mv baac buatc ninh mbuo, ninh mbuo zoux ziangx naaiv nyungc, ninh mbuo horqc saeng maaih naaiv nyungc mienh, m'jangc caux m'jangc, zorng hmien hnangv m'sieqv nor, mv baac ninh nyei waac gorngv daaih benx m'jangc hnangv nor. Liuz aengx maaih dauh ninh nyei doic benx zien m'jangc dorn, zorng hnangv m'jangc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx hnangv nyangv i hmuangv, mv baac m'jangc caux m'jangc. Maaih dauh zorng benx hnangv m'sieqv dorn, maaih dauh zorng benx m'jangc dorn, mv baac i dauh zien-zien benx m'jangc. Cuotv zuangx mienh yaac buatc, mingh haaix yaac haaix jangx mv nyaiv weic zuqc maaih leiz. Meih maiv haih gorngv, maiv haih kuinx, aqc nyei zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv nor, hnangv nor ninh mbuo gorngv mbuo bully. Longc mv joux waac heuc gorngv bully. Meih maiv haih gorngv. Se gorngv m'jangc oix zorng benx m'sieqv, mbuo maiv leiz gorngv ninh. Se gorngv mbuo gorngv nor mbuo bully ninh nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se hnangv naaic. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng nyei mienh ni, meih oix gorngv ei Ging-Sou nyei waac njaaux fai? Fai bully liuz mbuo mv gorngv aqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx bully dorngc leiz, mbuo ziouc maiv gorngv ninh mbuo aqv, mbuo ziouc maiv haih njaaux hnangv naaic aqv, zeiz nyei fai? Mbuo ziouc a'hneiv caux jienv fai gorngv m'jangc caux m'jangc duqv nyei, mbuo maiv leiz mingh gorngv ninh mbuo hnangv naaic fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc sou wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex dauh Giduc mienh gan jienv lungh ndiev mingh, gan jienv baamh gen nyei leiz. Zeiz nyei, baamh gen nyei leiz, janx-taiv nyei leiz bun leiz meih gorngv m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa duqv, mbuo maiv haih gorngv ninh mbuo, bully ninh mbuo, gorngv maiv duqv. Mv baac Ging-Sou njaaux gorngv oix zuqc kuinx, oix zuqc gorngv ei zien leiz. Mbuo zuqc sou wuonv, maiv gunv dorngc hungh jaa nyei leiz, mv baac mbuo zuqc maaih za'eix ei Ging-Sou njaaux, mbuo maiv buatc caux. Mbuo oix zuqc mbuox jiu-baang doic, mbuo oix zuqc gorngv naaic se zuiz, naaic se zipv zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Mbuo oix zuqc gorngv, bully yaac bully, naaic se Tin-Hungh njaaux nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix longc baamh gen nyei leiz. Ih jaax hnoi baamh gen nyei leiz ziex nyungc leiz tiuv Ging-Sou nyei waac, zoux bun sienx Yesu nyei mienh maiv haih sou wuonv yiem zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, setv mueiz daaih naaiv nyungc zuiz, So^ndom caux Go^mo^laa nyei zuiz, Tin-Hungh oix dingc. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh corc aengx hnangv naaic zoux, zuqc gorngv hungh jaa a'hneiv. Maiv mienh daaih gorngv meih duqv, meih yaac mv bun mienh gorngv meih nor, meih setv mueiz ndortv deic nyuoqc ziangx, weic zuqc Ging-Sou njaaux nyei waac. Fai meih a'hneiv bun mienh gorngv mbuo, a'hneiv bun mienh donv mbuo, ei Ging-Sou nyei waac donv liuz njoux mbuo nyei lingh wuonh, njoux mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix dingc jaav leiz nyei fin-saeng. Tin-Hungh oix dingc jaav leiz nyei jauv ih jaax hnoi lungh ndiev. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih sou wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz. Mbuo zuqc gan Tin-Hungh, gan Ging-Sou gauh camv baamh gen nyei leiz, hungh jaa nyei leiz, ziex diuh leiz dongh doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc longc Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv taux Ziouv nyei zien leiz. Da'nyeic, mbuo buatc taux jaav leiz nyei jauv yiem jiu-baang buangv. Yiem 8 yiemc, 12, 13, 16. Naaiv deix jaav leiz nyei fin-saeng yaac fih hnangv nyei. Naaiv deix mbeix mbeix nyei mienh oix ei ninh mbuo nyei mbeix baamz zuiz, bun ganh nyei sin maaih uix, yaac maiv muangx maaih lingc wuov deix, yaac gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ziex nyungc ih jaax hnoi maiv taaih Tin-Hungh, ziex nyungc zitc zuiz Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh, baamz zuiz, leih go Tin-Hungh. 13 yiemc mingh taux 16 Ging-Sou gorngv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic. Aa^ndam nyei da'cietv doic zeiv-fun Enoqv jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv deix mienh, ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc fin-mienh caux jienv ninh daaih, siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, weic ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc ninh wuov deix waac. Naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo se ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic ceng haaix baac buangh, yaac a'hneiv ceng mienh weic zoux ganh douc ganh duqv longx. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix daaih siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mouz nyungc zuiz yiem naaiv baamh gen, maiv gunv jaav nyei jauv, Tin-Hungh oix siemv. Weic naaiv mbuo zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Setv mueiz nyei ih jaax hnoi lungh ndiev, jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh za'gengh oix zuqc souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz. Ziex nyungc leiz, maiv gunv mbuo yiem nyei deic-bung, yiem mbuo nyei guoqv, ziex nyungc leiz dongh hungh jaa cuotv daaih bun baeqc fingx zoux duqv nyei, mv baac doix-dekc Ging-Sou nyei waac, bun mienh dorng jaa m'jangc m'jangc, m'sieqv m'sieqv dorng jaa, fai bun mienh maaic กัญชา, ndouv zinh, casino, ndouv zinh nyei dorngx zoux duqv, fai se gorngv za'gengh haih zoux duqv hnangv naaic, Mbuo sienx Yesu nyei mienh ni, fai maaiz hueix, maaiz hueix nyei jauv fai maaiz lekc wuov, mbuo heuc lekc. Maaih ziex nyungc dongh mv sienx nyei mienh ninh mbuo zoux duqv nyei. Mv baac mbuo hnamv daaih mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic deix jauv horpc zuqc zoux nyei fai? Fai haaix nyungc dongh mbuo zuqc simv? Naaiv benx longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Tin-Hungh dingc zuiz jaav leiz nyei fin-saeng. Da'faam mbuo buatc taux, taux dingc zuiz nyei hnoi daaih taux. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ziouv oix daaih siemv maanc mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ziouv oix daaih siemv maanc mienh nyei zuiz. Ziouv buatc, Ziouv se baengh fim. Ziouv oix siemv maiv sienx nyei mienh nyei zuiz. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 mingh taux 15 yiemc gorngv, mouz laanh mienh dauh dauh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih norm hnoi, mouz laanh mienh oix souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien dingc ei mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz. Mienh muoz-doic, taux wuov norm hnoi maiv haaix dauh, mv maaih yietc dauh haih biaux duqv ndutv. Mv baac se gorngv ih hnoi yie nyiemc nyei zuiz bun Tin-Hungh, ih hnoi yie goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Yesu nzaaux nzengc nyei zuiz, yie gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, taux wuov norm hnoi, taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, Yesu tengx meih ndaam nzengc meih nyei zuiz. Yesu tengx meih nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Meih haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv faaux tin-dorngh weic zuqc meih maiv maaih zuiz, weic Yesu guangc meih nyei zuiz liuz mi'aqv. Mv baac se gorngv taux wuov norm hnoi meih maiv sienx kaux ninh, maiv maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei zuiz, taux wuov dingc zuiz nyei hnoi meih ganh oix zuqc ndaam-dorng meih zoux nyei zuiz yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh oix dingc maiv gunv sienx nyei mienh, maiv sienx nyei mienh. Mv baac jaav leiz nyei fin-saeng fih hnangv, taux wuov Ziouv oix dingc mouz laanh mienh nyei zuiz. Maiv maaih yietc nyungc dongh haih biaux duqv ndutv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, taux wuov norm hnoi, Ziouv Yesu tengx mbuo jaiv sin, weic zuqc Yesu nyei nziaamv guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Dongh sienx ninh nyei mienh mv zuqc dingc zuiz weic zuqc Yesu div mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Naaiv se Ziouv nyei en, mienh muoz-doic. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx ninh, kaux ninh, yaac bangc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Taux Yesu dingc zuiz nyei hnoi, meih ziouc duqv njoux, meih ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, yie longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yu^ndaa fiev nyei yiem da'hmz yiemc mingh taux 16 yiemc bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh dingc zuiz jaav leiz nyei fin-saeng. Ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo sienx wuonv kaux wuonv taux Yesu aengx daaih orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en. Meih za'gengh hnamv haic dauh dauh mienh muoz-doic, dongh Ziouv heuc daaih nyei mienh. Ziouv aac, tov meih tengx ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo souv wuonv, sienx wuonv, bun ninh mbuo ndau wuov mangc Ging-Sou njaaux donv mbuo nyei dorngx, hiuv gorngv maaih norm hnoi Ziouv oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Mv baac se gorngv yie mbuo kaux meih, sienx liuz meih, duqv Yesu guangc zuiz liuz nor, taux wuov norm hnoi yie mbuo laengz zingh meih mv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Yesu tengx ndaam nzengc mi'aqv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx, sienx wuonv taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo zorqv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc fungx bun Ziouv ziux goux dorh yie mbuo dauh dauh haih souv wuonv yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc muangx ndau wuov dienx taaih oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.